Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa, pupa khanga kipan minam khat, si khat sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi galkhat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, hello. Khai le, leitung bup a om Zomi nu le pate damtek hiam uh? Tuni in ah ZPCC Fundraising Committee panin ah khatvei hello ci-in ah hong muak ung ei. I damtek hiam uh Zomite? Hello, hello, hello. Khai le guai, tuni thu tangko ding hun Pasian in ah hun manpha khat hong ngahsak kik ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko hang in. A nihna ah tuni ciang dong gam le lei in a veina tawh nasepna sungah tha hong pia, hong panpih sum le pai, tha le ngal a kipanin ah, a diakin ah hih committee member sungah hong gimpih, hong tawlpih sanggam u le nau, lawm le gualte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a nihna ah lungdam kiko masa hang ei. Cidam takin ah zingvai hong hawmsak thei nuntakna hong kawm den i Topa in ah minthanna vangliatna tang hen la, tuni in ah itna man gam le lei veina ngiat tawh nasepna sungah hong panpih, hong na share sak, comment ahi zongin ah sum le pai tawh hong tha hong pia a kuamah peuhte tungah lungdam mahmahna tuni in ah a masa in ah kipulak nuam hang ei. Shalom, zingpha, sunpha ci-in ah a masa in ah kihopih hang ei guai. I damtek hiam uh? Kimu lo bang sawt pian sim in ah ahi zongin ah Pasian in ah a hun lem khat hong pia kik thei in ah tuni in ah Zomi bup tawh maitang kimukhawm thei kik ding in ah Topa in hun pha hong gelsak kik ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni gam le lei nasepna mabante zom thei ding in ah cidamna hong pia Topa tungah zong lungdamna ko sawnsawn hang in. Tua mah bangin ah tuni tak a live hong etsak a kuamah peuh in ah na na share sak hamtang un cih a masa in ah hong pulak nuam ung ei. I lai a hoih hiam uh? I mai i bangci hiam uh guai? A aw khawng a kiza hiam uh? Kitel hiam uh? Comment khawng ah nong na en dih uh. I aw, i voice khawng a hoih hiam uh? Senpi hiam uh? Kitel hia, kitel hia? Khai, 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 khai. Theihsa mah bangin ah tu laitak a diakdiak in ah hun dangdangte le Zogam vai tuamtuam i gen ma in ah Kawlgam sung thupiang lapiang le a diakin ah Bangkok, Thailand gam sungah thupiangte zong a kuamah tekin ah i zaksa le i theihsa hi in cin ah, a diakdiak in ah Kawlgam sung pen i theihsa mah bangin ah ei gam nihna gam thumna tungte a ding in ah Kawlgam sung i cih pen i gam i lei, i piankhiatna, i leitang suak ahih manin ah kivei, ki-it mahmah, na kisa mahmah, kilainat mahmah. Laitakin ah Kawlgam sung Mandalay khuapi sung, Sakai khuapi sung ahi ta leh mun tuamtuam ah i theihsa mah bangin ah zinlinna hangin ah tu laitakin ah Kawlgam sungah dahna, kahna le lunglen khuangaihna tawh kidim laitakin mite a liam a bai kidon ding ahi zongin ah lungkham mangbatna tawh kidim laitak Kawlgam ahih manin ah nakpi takin ah Kawlgam a ding in ah thungetna khat nei leng lunggulh mahmah hang in. Mi pawlkhatte zinling in ah mi tampi tak si leh ci-in ah a lungdam a kipak kei a, social media sung khawng ah a post kei pawlkhat a om teisam hangin ah, bangbang ahi zongin ah i gam i lei i cih pen Pasian hong piaksa i gam i lei hi mawk ahih manin ah, tuni in ah i gam i lei pen a it lo, a vei lo le a dah lo kuamah om lo ding cih pen kei bang ngaihsutna nei ka hih manin ah, a diakdiak in ah tu laitak a Kawlgam khuahun siatna hangin ah, zinlinna hangin ah, sihna manna, liam le bai tuakte le inn le lo kisia in, mun le mual kisia in ah, cimawh dong tuak in ah, nek ding dawn ding a kipan, zat ding sum le pai a kipan in ah lungkham mangbangte tuni in ah hih bang haksatna le tuahsiatna i tuahna tungtawn in ah Pasian i deihna le Pasian i geelna khat om ding ahih manin, Pasian in ah Kawlgam sungah na lianpi hong sep theih nading le Pasian a thei lo Buddhist biakna panin ah Pasian theihna, a nungta Pasian hong muh theih nading uh le i gam i lei hong kikhelna, kumpite lungsim a satkhamna Topa in ah hong piansak nading ah, a diakin ah Kawlgam bup a ding ah thungetna khat tuni in ah special takin ah hun tuamtuam i pai ma in ah la leng lunggulh i hih manin ah, tuni in ah Pasian deihna bangin ah gam le lei a hoihsak nopte hoihsak in ah, a hamsiatte hamsiatna tuak in ah, gam le lei kisia ahih bangmah in ah na khempeuh leitung vantung ah Pasian khut sunga om ahih bangmah in ah tuni in ah a diak in ah Kawlgam leitang a ding in ah khatvei hih lai pongente ahi zong in ah mun tuamtuam ah om Zomi nu le pa kuamah peuh in ah ei thu um mite in ah i thu upna, Pasian i up i sanna i muannate khatvei sungkhawm in ah i lungsimte khatvei Topa mai-ah sungkhia in ah i pianna i leitang, i Kawlgam leitang a ding in ah khatvei thungetna nei khawm leng ut hang in, no zong na omna mun ciat pan un ah Topa maipha na zong un la, tu laitak bang Mandalay khuapi sung ahi zong in ah, Naypyidaw ahi zong in ah, Sagaing khuapi cih bang dan ahi zong in ah mun tuamtuam ah emergency a lam ahih kei leh emergency kici ngia in ah haksatna Kawlgam sungah tu laitak in ah i tuah laitak ahih man in ah eite sum le pai tawh i huh thei lo, panpih zo lo i hi zong in ah i biak Pasian mai-ah thungetna nei khawm leng cih lunggulhna nei i hih man in ah tuni tak a diakdiak in ah thungetna hong makaihsak ding in ah hih lai-ah Canada pan in ah Sia Mungpi hong khial thei ahih man in ah nakpi tak in ah lungdam hang in, amah i deih dan in ah thungetna hong makaihsak ding in ah Kawlgam bup a ding in ah Pasian nasepna lamdangte mu in, meigong tagahte le nek ding dawn ding nei lote a kipan in ah Kawlgam mahmah in ah Pasian muhna, Pasian theihna hong kikhel theih nading in ah Sia Mungpi in ah a huampi in ah tuni tak in ah thungetna hong makaihsak hen la, tua mah bang in ah hih Zoom sung hong lut a kuamah peuhte hi ta leh leitung bup ah hong lut kha, hong en kha khempeuh in ah i Kawlgam i leitang a ding in ah khatvei minute 2 bekbek, minute 3 sung bekbek hun pia in ah thungetna nei khawm leng cih lunggulh i hih man in ah tu in ah Sia Mungpi hun thungetna hong makaih ding in ah amah zahtakna tawh hun pia in ah amah sam hi ni ei. Ai le, lungdam hang ei le. Aw, kiza hia? Ina, i vekin ah thu ngen khawm ngeingai nin mate, he suak bangbang i maite dong ngeingai nin. Ken a tawpna khupna hong nei ning maw. Halleluiah, itna hehpihna tawh a kidim a vanglian kong biak Topa Pasian. Topa lungdam ngei, tuni hih bangin ah Topa Zomite in ah Topa ko ahi thei tengin ah Topa online panin ah ka gam ka lei uh a ding ka nusiat sa uh hi mah ta se leh Topa ka pianna gam uh Topa Pasian itin ngai in ah Topa, aw, bek tham lo in ah Topa ka unau ka sanggam ka peh ka pung uh leh Topa ka mipihte uh zong tampi Topa amna mun Topa ka gam ka lei uh Topa Pasian tu laitakin ah khimkhua zing bangin ah Topa haksatna tawh kidimin leitungah Topa ka ut loh pen uh ka tuahkhak nop loh pen thute uh tawh Topa tu laitak kidimin ah Topa om hi. Topa Pasian ka omna munah Topa kong thum kong etna nangma tungah kong kikonate thu hong za in. Na mi Israel-te in Topa omna munah Topa nangma mailam ngai in ah Topa nangma kiangah thu hong nget uh ciangin ah Topa na don mah bangin Topa nangmah in ah Zomite zong Topa leitungah nong thehthang sa Zomi hi mah ta se leh ung Topa Pasian ka omna munah Zomite nangmah hong bia nangmah a nungta Pasian in hong nei in ah Topa nangmah Topa hong bia in nangmah hong pahtawi in Topa na maipha hong zong ka hih manun Topa Pasian nangmah hong bia na tate hong phawk in Topa Pasian ka omna mun uh ah Topa kong thum kong etnate uh kong biakpiaknate uh Topa hong sang inla Topa tuni in zong Topa Pasian ka gam ka lei uh a dingin Topa kong et kong thumnate uh Topa nong sang in cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian ka gam ka lei uh Topa tu laitakin ah si le nai tawh kidimin haksatna tawh kidimin Topa ka mipihte uh zong Topa aw galtai tampi tak omin gal le sa lakah aw thauvui thautang lakah Topa om uh hi. Bek tham lo in Topa lo nate ahi zongin ah na limtaka kisem thei lo in gam buaina hangin ah Topa gilkial dangtakna a thuak mi tampi tak omin Topa Pasian Topa puansilh ding a nei lo Topa aw inn le lote zong nusia in ah Topa gam sung gam kawmah Topa a kibu zong tampi tak om hi Topa. Hihte khempeuh Topa ko in ka huh theih uh bangmah om kei. Ka huh zawh uhte zong Topa mite a dingah a genta kei. A kicing huh zawhna le panpih zawhna ko nei lo hi ung. Ahi zongin Topa Pasian na khempeuh a sem thei, Topa na khempeuh a bawl thei Topa Pasian, aw sep thei lo a nei lo Topa, nangmah hong nei in Topa Pasian nangmah a nungta Pasian hong biak ahih manun Topa nangmah in na tate Topa Pasian ka gam ka lei uh a om cimawh genthei haksatna a thuak Topa ka mipihte um mahmah ding thu kong ngen uh hi. Topa Pasian a lamdang amaute tungah nangmah ompihna Topa hong kilangsak in Topa. Aw koten ka piak zawh om kei Topa, gilkial hun Topa. Aw na mi Israel-te manna tawh na vak bangin Topa, aw ka mipihte uh Topa ka gam ka lei uh a tu laitakin ah Topa Kawlgam sunga om, aw gilkial dangtak a thuak mi khempeuh a dingin ah thu kong ngen hi. Topa Pasian na mi Israel-te Topa manna tawh na vak bangin amaute Topa gilkial hun in ah Topa an hong piaksak in. Aw halleluiah Topa, a cimawh a gim uh ciangin Topa nangmah in Topa tha khong a bei ciangin sa tawh hong vaksak in Topa. Aw tui om lohna ah Topa suangpi pana tui a pulsak ka Pasian Topa nangman amaute i Topa Pasian tha om nading, cidam nading, aw a lim al sameh ahi zongin ah Topa a tuamtuam donthei tuamtuamte ahi zongin Topa Pasian nangmah in ah Topa amaute a ding hong siksak in. Aw koten ka hih zawh a om loh hang Topa kote sep zawhna nangmah kiangah Topa thungetna bek mah hi. Ahi zongin Topa nangmah in na khempeuh a sem thei Topa nangmah na hi. A om lohna mun pan a om lohna, a om lohnate a piangsak thei Topa Pasian, nangmah in Topa Pasian a piangsakpa, a bawltawmpa na hi kei, a piangsakpa na hi. Topa Pasian nangmah in ah Topa a lamdang, Topa na lamdang a sem, aw San Tuipi phelkham a Topa Pasian, aw Jordan gun a kangsak Topa nangmah in na tate a dingin ah Topa, aw nangmah in ah Topa a lamdang nangmah ompihnate hong kilangsak a, aw Kawlgam a om ka mipihte uh Topa Pasian, an nek tui dawn kisam a gilkial dangtak mite a ding, aw nangmah Jehovah Jireh Pasian neihna hong kilangsak a nong siksak ngiat ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa tu laitak ah Kawlgam hun siatna Topa Pasian zinlinna hanga cimawh gilkial le Topa Pasian haksatna, liamna, baina a thuak mite a dingin zong Topa thu kong ngen hi. Amaute a dingin ah Topa nangmah in ah Topa na hong sem in Topa. Aw nangmah in ah Topa a dahkam mite hong hehnepsak in Topa, inn le lo a bei mite zong amau om nading Topa Pasian, aw a kidal nading uh inn le lo thakte Topa nangmah in ah hong piaksak ta in. Gilkial dangtak mite tungah Topa Pasian nangmah in ah an dingte hong siksak in Topa Pasian. Aw damlo mi a liam a bai mite zong Topa Pasian nangman hong huh hong panpihsak ngiat ta. Aw damlo mite zong damna thupha nong piaksak ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. A lamdang Topa hih hun siatna huau hangin Topa Pasian Kawlgam ah Topa a lamdang nangmah hoihna teng musak inla, aw Kawlgam mite mahmah in Topa nangmah a nungta Pasian na hihna, nangmah in na khempeuh a bawl na hihna le nangmah in na khempeuh tungah thuneipa na hihna hong tel ngiat nading uh Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Aw halleluiah Topa Pasian, tu laitakin ah ka gam ka lei uh Topa a cing ding, Topa a kem ding le gal le sa pana hong tal dinga a om ahi Topa, Zogam galkapte a dingin zong thu kong ngen hi Topa. Nangmah in Topa tuni ciang dong na ompihna, na kithuahpihna le na cing na kepna sate hangin zong lungdam hong ko ung. Topa Pasian, tampi tak Topa vanzat kisamte a kipan le aw mimal kisamte a kipanin ah Topa nong behlapsate, nong ompihna, na thupha piakna sate hangin ah zong lungdam hong ko ung. Mailam ah zong Topa thupha hong piaksak in, amau nuntakna mahmah zong cingkipsak inla, a kisam van le nate zong Topa a kicing takin ah Topa a ngah zawh nading uh Topa nangman thupha nong piaksak ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, ka mipi ka minam sungah Topa nangmah in ah Topa makai hoihte Topa Pasian hong pia lai inla, Topa Pasian, Zomi sungah makaite sungah zong kipumkhatna, kithutuahna thupha teng piaksak in. in, Topa mipi in zong makaite thumang siam in ah Topa, aw zuihsiam nading Topa, zuihzawh nading Topa, aw kipumkhatna thuphate a kipan nong piak ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Zomi sungah Topa a lamdang Topa kipumkhatna, aw kithutuahna khanlawhna thuphate hong tungsak ngiat in cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Bangzah takin ah Topa leitung khempeuh ah Topa, aw tuipi gal tuamtuam a kithehthang in a om hi mah ta se le ung Topa, na mi Israel-te zong Topa tua bangmah in ah leitung mun khempeuh ah na thehthang ah Topa Pasian, hun na sak ciang na kaihkhop mah bangin Zomite zong Topa nangmah in ah, aw nong thehthangsa hi mah ta se le ung mun khempeuh ah, aw kithehthang in ah Topa leitung bup kizel in ah hi mah ta se le ung Topa, nangmah in hong gawmtuah nuam lecin Topa nangmah thu hi Topa. Aw na khempeuh a sem thei pa nang hi teh Topa, na mi Israel-te na gawmtuah mah bangin Topa, ka lungsim ngaihsutna tawh hong gawmtuah in Topa, hong kipumkhatsak in Topa. Aw ka vek un ah Topa khut khat tawh kikhat khai bangin ah na sem kawmin gam le minam a dingin ah Topa ma a pang khawm in ah Topa, aw ka minam uh thupisak in Topa, ka gam ka lei uh Topa thupisak a Topa a cing a kem zo Topa minam ka suah nading uh Topa Zomite thupha nong piak ding uh tin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, tu laitakin ah zong Topa, aw gam le lei a kem Topa ZRA Eastern te a dingin ah Topa, aw vanna kisam le amah an nek tuidawn a kisam ding teng Topa Pasian ZPCC fundraising panin ah Topa Pasian kalsim in ah Topa online panin ah Topa, aw huhna ngenin Topa tangko in ah Topa ka hihnate uh ah, aw kipat hun a kipan tuni ciang dong Topa hong ompih in ah 2025 sungah zong kum kipat a kipan tuni ciang dong nong pia nong kithuahpih a nong gualzawhpih manin lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian nangmah in ah Topa tuni tak hun ah zong a lamdang in ah Topa nangmah in hong ompih hong kithuahpih in Topa, hih bangin ah ka online nasepnate un hangin zong Topa nangmah in thupha hong pia in ah Topa nong ompihna sa, nong kithuahpihna, nong gualzawhpihsakna sa teng lungdam hong ko ing. Mailam ah zong Topa nangmah in thupha hong pia in, hih sangin a lawhcing zaw semsem in Topa, aw halleluiah, Topa ka mipih tawh kipumkhat theih nading Topa hong suaksak inla, a lamdang nangma ompihna ka ngahna uh Topa hong suaksak in. Minam sungah Topa minam itna, Zomi sungah minam itna khanlawhna Topa a suahna hong suaksak in. Topa Pasian, tuni tak thugen ding na tate zong nangmah in thupha hong piaksak in. A kigenkhia ding Topa thu le late in ah Topa minam le gam le nam a dingin ah thupha hong hisak in la, nangma minthanna zong suaksak ngiat ta in. Mailam ah zong Topa Pasian makaite tungtawnin ahi zong Topa, mipite tungtawnin ahi zong Topa, ngaihsutna hoih, ngimna hoih, geelna hoihte Topa nangman hong guan lai la, hih sangin ah a hoih zaw le a picing zaw in ah Topa, aw ka mipi ka minamte uh Topa makaih zo makai siam in ah Topa, aw mailam ah Topa Pasian Topa minam kipumkhat suak in ah Topa gam khat in ah Topa ko le ko ki-ukna ka ngah theih ni dong uh nangmah nong ompih nong kithuahpih a nong makaihpih ding, nong gualzawhpih ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Lungdam ung Topa, kong nget kong thum khak lohte uh zong ko le ko ka kitheih uh sangin hong thei hong tel zaw nangmah in ah Topa, aw a hoih pen in ah na hong sem a, nangmah in lam hong lak a hong kalsuanpih a, nong makaih ding, nong gualzawhpih ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Nong ompihna, nong thupha piakna sa khempeuh kicing hi cin, hih thu khempeuh le ka neih lai hun uh le mailam kalsuanna ding khempeuh na khut kuak maw, na sung ka Kumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin apin thu kong ngen hi, nungta kong biak ka Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, Sia Mungpi, tuni in ah gam le lei in ah veina tawh, Zogam, Kawlgam a dingin ah thu ngetsak Sia Mungpi, nang tungah nakpi takin ah lungdam ung ei. Hello, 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 hello. Wai, mi tawm kei vang e. Share khawng na piaksak ziazia dih uh. Share zong tawm peuhmah ei, tu laitak maw. Tu in ah Zogam maban ahi zongin ah Zogam sung thupiangte zong gentohna nei ni in ah, tu laitak ZPCC nasepnate ahi zongin ah, tua bek tham lo in ah tuni tak thugenna hong nei dih pen hih lai-ah khangno Zomi sungah Zomi movement a dingin ah i muan mahmah, a beisa kum tampi lai-a kipan in ah, Gullumual company tuamtuamte in ah to dih ci-in ah thu le la hong khin tak ciangin ah, Pu Kim Tuang hong nusiasa Pu Moses Kim Tuangte tawh, Gulmual dong a kipanin ah Zomi Movement a dingin ah na lianpi a na sem khangno mi muanhuai mahmah ZPCC in ah, kitangsapna munmun ah a kizang ahi. Diakdiakin ah Kawlgam sung pan hi-in ah, ahi zongin ah a min den tak ciangin ah, i sap tak ciangin ah, amah sam ni-in ah den ciangin ah hun pia ni in. Tuni tak pen thu limci mahmah ding, thugil, thu manpha tampi tak hong kihawm sawn dih hi cih a masa in ah gen nuam hang in ah, tua ma in ah, tu laitak i theihsa mah bangin ah, ZPCC Zogam maban, ahi zongin ah ZPCC nasepna mabante, Pasian hong hehpihna tawh i ZPCC maban limtakin ah kikalsuan zo bek tham loin ah a banban in ah Topa in ah, nasep hoihte hong mu tosak in ah, nasepna maban kizom thei hi cih tuni in ah a masa in ah gen nuam hang in. A diakin ah tu laitak, 1 million project hong man tak ciangin ah lucky zuakna tawh, lucky ticket zuakna tawh, fa nih zong a, tua khit ciangin ah lucky star number 1 ci-in ah tu laitakin ah lucky star number 1 tawh, Zogam fund i zon laitak, Zogam phuhna dingin ah fund i zon laitak hi-in ah, tua zong dal 1000 bek kipthoh in ah tua pen i theih dingin ah mal thum bek hi-in ah, tua pen, a pauh lo om lo ding, a thei a ngah lo om lo ding. Hi-in ah hih hong bei peuhpeuh dal 1000 i khot peuhpeuh tak ciangin ah mal 1000 bek om ahih manin ah, hong kihong dih hi maw. Tua pen a ngah lo cih bang om lo dih. In ah price zong 1500 dollar, 1500 hi-in ah diakin ah US lamate dih hi ta leh, Singapore, Malaysia te hi ta leh, ei sum tektek panin ah 1500 vive hong hi dih in ah, ahi zongin ah dal khat ciangin ah 10 bek hong hi dih maw. In Malaysia ringgit a ding zong 10 mah hong hi dih, Singapore a ding zong 10 mah dollar, Singapore dollar hong hi ding. Tak ciangin ah Australia pan zong 10 mah hong hi dih. In tua zong ei sum tek mah hong hi ziau dih in ah, tua pen a price zong 1500 hong hi dih. In tua pen dal 1000 bek hi-in ah, tua dal 1000 i khot khit tak ciangin ah hong kihong dih, hong kiphauh dih in ah, tua sungah a pauh lo cih bang peuhmah om lo dih. In tua tawh Zogam maban, Zogam phuhna dingin ah i fund zon laitak ahih manin ah, tua zong numei naupang i lei theih dingin ah a tawm man mahmah dollar 10 i cih pen, tawmcik khat hi maw, tu laitak sum zatna tawh tua le hangin ah naupangte dingin ah chip tho khat leisak leng na pek li pek nga manin ah, zabu khat pen 10 kim mah hong hi ziau mai. Ahih manin ah tua pen a kuamah tekin ah thapiak theih nadih le olno takin ah Zogam maban, i phungvuhna khat hong suak dih cih ngaihsutna gelna tawh hong kithohkhia ahih manin ah, hih lucky star number 1 i man tak ciangin ah number 2, number 3, number 4, hong taito dih in ah, hih pen kikhawl nawn lo dih in ah, hih pen a kizom suak dih hi cih tua zong mipi lam panin ah, i theih dih in ah hong tangko beh nuam ing in. Tua bek tham loin ah tuni takin ah share nai lote na share sak ziahziah dih uh, guai hehpihna tawh mang bai zongin ah. In hih lai-ah fundraising committee te zong manta zok ung in ah nasep dih bawl dih nei kong ci-in ah online hong tu hi peuhmah loin ah buaipipi innkuan vai, nasep vai, mataw nasem kawmkawm mah cih bang danin ah, i gam i lei i itna lei veina tawh, a kipiakhia tek nasepna ahih manin ah mipi lam panin zong tha nong piak dih uh le nong na share sak dih uh, comment ahi zongin ah nong na piaksak ziahziah dih uh pen, vaipuak nei hi hang ei. In tu laitakin ah kei bang, ko bang, a diakdiakin ah inn lam khawng ah zong vauna ahi zongin ah chengcheuhna tuamtuam tampi tak om. In ahi zongin ah tuate, i gam i lei i itna tawh kinusiat tuai thei tuan lo ahih manin ah, online khawng ah zong hong kidakdak zel hi in. Tu laitak bang kidak khol kei le zong a hoih zaw tham dih. Ahi zongin ah i gam i lei i itna veina lian ahih manin ah mihingte nuntakna le mihingte thu le la khempeuh Pasian khut sungah om cih Pasian muanna tawh hangsan taka kiding to zel hi. In tua mah bangin ah hih ZPCC nasepna hangin ah tu laitak Eastern Command te pen, kha simin ah sum le pai kikhak bek tham loin ah a nek a dawn dih ahi zongin ah mi thak ahi zongin, uniform a kipanin ah vanzat tuamtuamte zong, tuni ciang hih bang mah in ah i fund zonna hangin ah i Zogam galkapte a kithauh pan zo, a kisupport zo hi cih tua zong i tel mahmah dih nakpi takin a thupi hi. A beisa sungin ah, Commander in Chief tawh holimna le meeting kinei khawm in ah tua sung panin ah tu laitak a diakin ah a kitangsam ahi. Tun tukhun hong hi ta ahih manin ah tukhun sung a dingin ah Zogam galkap tangvalte a dingin ah tuipuan, tuipuan ci ni, lukhu a nei maw, mi khat in ah khat ta a khuh, guahzuk singnuai gammual ah a zat theih ziauziau dih uh. 500 bang kisam in ah, tua pen tu laitak in ah fund i zon laitak hi in ah, 200 kim bang kingah khin maw. In 300 bang kisam lai ahih manin ah, tua pen silkhat 10, dollar 10 ta tawh kitan man lel maw, a pia nuam peuhpeuh in ah, Zogam tangvalte ading tuklak guahlak ah a zat thei ding uh maw. Tua pen dollar 10 in ah pia nuam khempeuh in ah kipia thei ziahziah lai hi cih lampi khat hong a ngei. Tua hi in cin ah hih i lucky star number 1 pen na na leisak ziahziah un la, zanin zong hih lai-ah makaite thugenna panin ah honpi khat kikhawng. In tuni zong den mahmah in ah honpi khat kikhawng khin. In hih pen dal tul bek, malza bek, mal tul bek ahih manin ah, hong bei ziau ding ahih manin ah, nambat na deihdeih kitel thei lai hi maw, nambat 3 maw. In tua khat a kuamah peuh in ah mangngilh kei ni ei. In Kawlgam khuahun i theihsa mah bangin ah tu laitak Kawlgam sungah dongtuahna lianpi i tuah laitak ahih manin ah, tua Kawlgam sung zinlinna hangin ah, den mahmah in zong Pu Donald Trump in ah Kawlgam ka huh ding ci-in ah social media hong suaksak. Bek tham lo in ah, Russia lamte bang hiah, KCG tuamtuamte mata department lam panin ah tuamtuam, amau gam tuamtuam panin ah Kawlgam sungah huhna pia ding, panpihna, a huh ding a panpih ding in ah a lengleng ziahziah ta. Hi in ah gam tuamtuam in ah kilainat in ah, kihuh nuam mahmah ahih manin ah tu laitak in ah gam tuamtuam panin ah Kawlgam sungah dongtuakte huhna panpihna pia ding in ah a kikuan ziahziah laitak hi. In Kawlgam thu pen tua ciang gen phot ni in ah, den ciang a kisap a leh a tuam deuh in ah mata. Hi in den latest den deuh mahmah in ah mi 200 val bang confirm khin maw, misi pen. Hi in ah a liam a vai pen a tul a sim om in ah, Naypyidaw zatopi ta leh, Mandalay zato khawng hi ta leh, cina miliamte ding in ah, mun le mual awng lo zah khop in ah, a dam lo, a liam a vai pen tam cih tak a tam maw. In tak ciangin ah a mangcip a kimu zo nai lo, a tul a sim mah om ding in ah kilamen maw. In tu laitak Kawlgam a ding in ah kuamah tek in ah nakpi takin ah thu ngetsak ni cih zong, den in ah Sia Mungpi in ah hong makaih mah bangin ah kuamah tek in ah zong mailam ah thu ngetsak ni cih. Pasian in ah hong hei nuam peuh leh khuahunte hangin ah Kawlgam khumpite lungsim hong kihei ding a, gam hoih gam nuam hong piang ziau thei thu hi. Ahi zongin ah na khempeuh Pasian khut sungah om ahih manin ah thu ngen ni cih. Tua khat hong kigen, hong gen beh nuam ing. A nihna ah, tunung a i Zogam salpha hong nusia pa zong, hih i online fund zonna ahih kei leh hih i social, i media sung panin ah, live i bawl tak ciangin ah mi pawlkhat in ah vei mahmahna le huhnopna le lainatna hong neihna tawh kizui in ah, sihgal nading huhna panpihna hong kipia. In tua zong a kuamah tek in ah a pia nuam peuh a ding in ah tu kha sung hun om lai maw. In hih sanggampa tunung a hong nusia i Zogam salpha, nusiat nu le pa, sanggam u le naute a ding in ah pek khat pek nih, dollar 10, 20 a panpih nuam i om a leh, tua zong tu kha sung lampi kihong lai hi, kongkhak kihong lai hi cih. Tua khat zong kitheisak kik hang ei, a piasa khempeuh te tungah nakpi takin ah lungdam in ah hong pia lai ding a kuamah peuhte tungah huamli takin hong kihualkham hi cih zong hun in ah a nihna gen nuam hang ei. In tua mah bangin ah Pasian hong hehpihna tawh tu laitakin ah nambat thumna ah Zogam galkapte pen dai takin ah a om laitak hi in ah, a diakdiakin ah, i galte ci ni ei. In ah Min Aung Hlaing taih ding a, propaganda tuamtuam khah napi in ah, tu laitakin ah thaumuk Zomite, Zogam galkapte hong ngat CNF le a nungzuite pen tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah buk philam ei. Tuisanzang a Lentang a Phaiza Thalmual ah, Tungzang a Tuithang ah cih bang dan in ah Zogam sungah om in ah, Tonzang ah, Mualkawi kim ah cih bang dan in ah Zogam hong la nuam in ah, lit si duh bang khat in ah tu laitak Zogam sungah hong dawk gekgek uh hi. Tua pen Zogam galkapte in ah dal in ah, a kidal hi maw. In tua ahih manin ah galvai sapvai lian a kikap thakna om lo. Ahi zongin ah, i theihsa mah bangin ah galmai samai ah om tek uh ahih manin ah, thau zangno bang hun a kimek ding cih pen a kigen thei lo dinmun ah kiom. Hi in tua mah bangin ah, den a i gen mah bangin ah Zogam galkapte lam panin ah lunghimawhna le kivansat, vansap tuamtuamte hong koh tak uh ciangin ah ZPCC mah in ah kilunghimawh in ah, kha simai khak bek hi lo in ah, amau i kitangsap a thupi mahmah ahi galkap sungah zat dingin ah a kitangsam, gen mai ning in ah ki-im, sedah ni in ah hoki thoki maw. Hi in tua zong mal 40, mal 50 tang bang amau i lunggulhna mah bangin ah kikhak khin. In tuate khawng zong huhna panpihna kei zong kihel nuam ing a ci a man leh mal khat 20, 30 man bek hi lel ahih manin ah kihel thei hi hang. Gam le lei a dingin ah pan theih nading lam tam mahmah hi cih maw. Tua khat zong hih lai mun panin ah hong tangko ung in ah, i vante pen tu laitak lamkal ah a pai lai zong pawlkhat om in ah, a tung khin zong pawlkhat om ahih manin ah, a sawt lo in ah i page tungah zong hih van le nate hong kisuaksak ding hi, hong tun kim khit ciangin ah. Tua ahih manin ah ZPCC nasepna pen zai mahmah. Theihsa mah bangin ah khasum bek hi lo in ah, nisim a nek a dawn ding bek hi lo. A zatui zaha man ding uh pen dollar in ah 10,000 a, dollar sum vom in ah 10,000 a sim khasim in ah a bei den. Hi in ah tua mah bangin ah US pan a diakdiak in ah hih fundraising, ZPCC fundraising te hanciamna mah tawh ZPCC in ah khasim in ah dollar 4,000, 5,000 a kikhak den, a kipanpih den. Tua tawh tuni ciangciang a kalsuan zo uh, maban a zom toto thei uh hi in ah, Pasian hong hehpihna tawh i van kisap tuamtuamte zong tu laitakin ah Pasian ompihna tawh a beisa sangin ah kiningcing zaw deuh. In galvai savai ah leitung ci le sa thau vui thau tang a kimuang hi peuhmah kei in, ahi zongin ah a beisa tawh i tuanna in ah Pasian hong hehpihnate a banban in ah kicing toto in ah, i van le nate zong Pasian hong hehpihna tawh a beisa sangin ah kiningcing toto zaw ahih manin ah, tuni in ah hih fundraising panin ah i piakkhiatna, i huhna, i panpihna hangin ah tuate amaute kitangsapna bangin ah a kipanpih zo, a kihuh zo suak ahih manin ah, a piakhia khempeuh le a kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih tua khat tangko beh nuam hang in. Tua na na share sak nai uh hia huai? I na share khawng mah i om takteh tha kingaihna star khawng zong na na pia buang dih vo khatvei. Sam in ah. Hi in tua hi in cin ah tua lo vei van leisak tuamtuamte hi ta leh, tua ciang gen ni in ah, tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Mizo tawh ahi zongin ah, hih lai-ah cabinet lam te tawh kihona tuamtuam zong thu le la tampi tak om in ahi zongin ah, dam in ah tuate zong a hun zui in ah gen to ni in ah, in Kawlgam dinmun ahi zongin ah, Thailand dinmun ahi zongin ah tu laitak i lungnuam kei. Tua khit ciangin ah Kawlgam pen US kumpi in zong huh ding ci in ah, kamciam pia khin in ah, tu laitak a diakdiak in ah kumpi sungah zong, a diak in ah US gam sungah zong buaina ahih kei leh kumpi sung cabinet sungah buai mahmahna bang om hiam cih leh amau i galvai savai, gal tua lai, tua lai, tua mun kap ding ci a kipan mah tawh hih defense lam panin ah vaihawmna khat pen social media leak kha ahih manin ah tua pen buai mahmah uh maw, US kumpi sung zong. Tua bang mah in ah Zogam galkap sung hi ta leh, a diakin ah Zogam galkapte ka support hi ci in ah, gam tuamtuam panin ah thu le la tampi tak om in ah tua hangin zong Zogam galkap sungah thu nawngkai ahi zongin ah thu le la tampi tak om. In tuate pawl pen mailam ah i pilvan mahmah ding le i kidop mahmah ding. Ei pen a support i hi lel a, sum le pai i piak theih i piak mawh tawh huh ding, panpih ding hi lel. In ahi zongin ah a sungah galkapte khat le nih golhguk pia in ah a ut dandan a zat pen bel kilawm lo le galkap policy tua bang om ngei lo. Ahih manin ah tak ciangin ah ei panpih, ei huhna tawh commander-te hawlkhia ding, makaite phiukhia ding ci a kipanin ah khangno pawlkhat pantah ding, ei thu mang teng i deih banga zek ding, zang ding cih dan a kipanin ah lungsim ngaihsutnate pen mailam ah i omsak het lo ding. Tu laitakin ah tua thu pen thu nawngkaipi khat le nawngkai a buaihuai mahmah thu khat Zomite sungah, Zogam sungah a om ahih lam zong i tel ding mipite tungah hong hilh nuam ing. In tua ahih manin ah pilvang mahmah ni, i support le a thu a late buai kul nawn lo hi. Thu la van ding in ah ZPCC om in ah, ZPCC in ah different department ah commander in chief kinei a, tua commander in chief nuai ah galkap khempeuh om hi in ah, tua bek tham lo in ah Kawl i theih ding in ah mipi lam panin ah kong gen beh nop khat ah Zogam galkap Eastern Command sungah commander in chief pen khat bek om hi maw. A tuamtuam kinei se lo hi, tu laitakin ah maw. Tu laitak dinmun in maw, commander in chief pen khat bek om hi. Tua ahih manin ah commander in chief tuamtuam om lo hi. Cih pen mipite na i tel ding. Galkap vai zong kitel khin khol lo ahih manin ah, Commander in Chief khawng li le nga a om ngeingai peuh a sa om hi hang. In tua ahih manin ah Commander in Chief nuai ah Field Commander ahi zongin ah, Camp Commander ahi zongin ah, Section Commander ahi zongin ah, tuamtuam kikhen suk a, ahi zongin ah Commander in Chief i cih pen khat bek i om hi in ah, tua nuai ah amau i department tek ahi zongin ah, panmun a om suk dimdiam ahih manin ah, tuate pawl zong social media sungah Commander in Chief tuamtuam khawng kigen khak a leh Zogam Eastern Command sungah Commander in Chief pen khat bek om hi cih, mipi lamte in ah i tel mahmah ding thupi hi ding hi. In tua ahih manin ah den a i gente tawh en suk hi leng in ah, Commander in Chief dinmun khawng a tuh nuam ahi zongin ah, a phiuh kha nuam cih bang dan ahi zongin ah, thu le la tuamtuam zong om ahih manin ah, tuate i tel theih nadingin ah ken hih lai mun panin ah siangtak a hong gen hi ing in ah, tua zong mipi lam pan a theih dia kilawm cih khat hi in ci dei. In nakpi takin ah lungdam hang in ah, tua tawh kisai in ah galvai pen tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah thaumuk kingat timtem in ah bang hun ah zangno kimek ding cih bek tawh a ki-om ahih manin, i Zogam galkapte adingin ah huhna panpihna kisam den, thungetna kisam den cih pen mangngilh kei ni in ah, hun sau hong la khol lo kha leng in ah ka lawmte nong en en in ah ka lungnuam nawn kei in. Tuni takin ah hun hong zang ding hi lai ah, den a kong gensa mah bangin ah a beisa kum tampi lai a kipan khangno mahmah hi hangin ah, Zomite adingin ah na sem tangtang, minam adingin ah nasepna sungah party vai ahi ta leh minam movement, Zomi movement adingin ah, sauveipi tak na lian tampi tak a na sem khin. Kei theihna ciang bangah, gullu vai bangah zong ma deih takin a na pang khin in ah, hih ZPCC nasepna sungah Zogam Charter adingin ah, beisa ung nusia khin Pu Moses Kim Tuang bang tawh zong khut kilen in ah Zogam sungah na na sem khawm ciatciat tuni dong mah in ah, minam itna, gam le lei itna ve het lo in ah, Zomi movement adingin ah ma pang den, i zahtak mahmah, khangno mahmah le tangval lai hi maw, nungakte in ah a lunglut khawng hi mah leh, contact number zong kei tungah hong dong thei uh teh cih zong tua khat zong promotion khat om thei ding maw. Hi nungak lam pan adingin ah, kei nong contact theih uh leh tua pen no adingin ah lampi khat hong honsak thei ding hi cih zong maw. Hong gen nuam ing in ah, tuni tak hun gen nop bangbang thugenna hong nei dingin ah, i zahtak le khangno mahmah, khangno Zomi sungah i muan mahmah, minam adingin ah a nuntakna sauveipi tak khangno hun sung tuni dongin ah a kizang a kipia Pu Dong Khup zahtakna tawh tu-in ah amah sam in ah a gen nop bangbang hong gen dingin ah hun a pia hi ni. Lungdam ei Pu Dong Khup, hun hong la to deuh le. Na mic hong hong in la maw. Hong hong to ziahziah le. Lungdam ei. Hai le. Hello, a masa in ah leitung bup a om Zomi khempeuh tungah ka khut taklam tawh dam maw ci-in ah khut kong len masa hi. Hi-in ah nakpi takin lungdam hang. Pu Thawng Zam in a tampi tak zong gen kicing khin dikdek khin. Hi-in ah hi mah ta se leh, tawm khat keng zong kong kuppih nop mah le kong gen nop mipi tungah om ahih manin ah tua tawm gen ding hi. Hi-in ah a masa in ah zong hiah, hun hong pia mah le ZPCC Fundraising Committee te tungah zong nakpi takin ah ka lungdam. Hi-in ah tua banah, mipi khempeuh mah le ZPCC Fundraising Committee tungah huhna a na khep ZRA EC a dingin ah Zogam tangval ta dingin ah huhna a na pia khe den, ma pang den, pilna siamna tha le ngal le sum le pai tawh tha a na pang den ahi mipi khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna kong ko masa, kong ko nuam phapha hi. Hi-in ah keng bel thulupi thum in ah kong gen ding a, ahi zongin ah thulupi thum cih vetvat hangin ah kong tom thei mahmah ding hi maw. Hi-in ah hun saupi kong la kei ding a, tomno sungin ah i zuah sawm ding hi. Hi-in ah Pu Leng Tong i zahtak mah le, Pu Leng Tong Pauno kampau khat kawmpak zat leng gen ding tam lo mahmah mawk ahih manin ah bang ka gen kei tam cih a kiging ka hi zaw a, bang gen ding kiging hi zaw lo in ah bang ka gen kha kei, bang gen kei leng a hoih pen tam ci-in ah mate, mipite a dingin ah khasiatna le hoih lohnate i gen nuam kei a, tua ahih manin ah bang gen kei leng ka khial kei kha tam, a hoih pen kha tam cihna tawh hong kiging ka hih manin ah nakpi takin ah tu-in ah lungdam ing. Hi-in ah thukhunpi masa kong gen nop, i kikup nop in ah bang hiam cih leh, bang hang midangte muhna panin ah Zomite kipumkhat lo tawh kibang mawk i hi hiam cih mah le, tua khat kong gen nuam hi. Ei bel a kipumkhat mahmah i ve Zomite. Ahi zongin ah a pualam pan a hong mu namdang lawm le gual pawlkhatte in ah i kipumkhat loh lam pen i nit mahmah lai ci ni. Ei a siangtho i kisak mahmah hangin ah a pualam pan a hong mute in ah nit mahmah hong sa ahih lam i kiphawk ding khat tua pen deih mahmah ing. Hi in ah bawl lawmte min a pualam panin ah hong mute in ah bang ci hiam cih leh, no Zomite pen Chin Pyine sungah population maw, lui mimal a tam pen. Tak ciangin ah pilna siamna lamah zong a pil pen a siam pen hi mah ta se leu cin, a pualam pan kong it tak ciang nit mahmah mawk hi uh teh ci-in ah hong cih tak ciang lamdang kisa in maw de. I laitang na in ah ahi zongin ah ei bel i kimuhna ei le ei pen siangtho maw de, kipumkhat mahmah dan a i om hangin ah mi muhna pen nakpi takin ah kipumkhat kha lo dan in ah mi nong muai manin ah tak ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh amau in ah a pualam pan kimuh tak ciangin ah Zomi, Zogam le Zogam a vei taktak le Zomi a it taktak pen tawm mahmah uh teh, za ah 30 maw. 30% khawng bek na om uh hi, tawngse za khainung khawng bek na om uh hi. Tua 70% maw, percent 70te pen bang tawh kibang hiam cih leh a it ciang bek hi ci. Ahi zongin ah 30% in ah pen a it taktak hi ci. Tua manin ah a it taktak le a it ciang kibang lo hi hang. Gentehna na gen le hang, pat le sik tawh gen thei hi hang. I neu lai in ah sang khawng ah ahi zongin ah thung kilawmten thung dong thei zel lai. Pat tawi khat le sik tawi khat koi dik zaw cih khawng kidot tak ciang ei bel naupang lai i ciang, neu lai i ciang ah en pat, sik mah gik zaw ci tentan kha. Ahi zongin ah a kikim ahi ve a gihna. A kikim hi in ah i nih a minam khat tuak. A gihna, i gihna, i hih theihna, i veina, a kibat teisam hang a taktak hong om to veve hi, hi cih zong. Tak ciangin ah tua patte pen bang hiam cih leh huih na mut tak ciangin ah pat pen, huihpi nun tak ciangin ah tua patte pen hong leng thei ziau hi maw. Hong leng thei ziau. Ahi a tua sik tawi khat pen hong om kiungkiang in ah huih in bangzah takin huih a nun hangin ah hong leng thei zo lo hi. Tua ahih manin ei sungah zong tua dan a pat tawh a kibang tampi tak, mate a it liamliam ciang bek tampi tak om hi hang. Ahi zongin ah sik tawh a kibang a it taktak zong hon khat mah om hi hang cih tua khat a pualam pan a hong kimuh dan hi. Kipumkhat zenzen leu cin no Zomite lawng khatin ding khin leu cin bangzah takin a sem zo ding, bangzah takin hih zo ding cih hong kigen tak ciangin ah zong nakpi takin ah i kipumkhat loh dan, i kithutuah loh dan pen nakpi takin ah na kisa mahmah hi. Kipumkhatin kithutuah khat hi peuhmah le hang Zogam ah eimah nambat 1 hi ding hi hang a, thautawi lamah hi ta le hang, naingan yi lamah hi ta le, sipuai yi lamah hi ta le, eimah a masa benpen i hi a. Nidang lai pekin ah, tua nidang i pu i pate hun lai pek ei zongin ah 47, 46, hua 68 a dong ah kipanin ah, hua hun lai bekbek-in ah makai, gam makai pen Zomite mah i hi a. Sipuai lamah, sumzon lamah a tei masa, a pil masa zong Zomite mah i hi a. Tak ciang Chin cabinet lian bangah a tawm pen Zomite thum le li ta kitu hi maw, a lang zektak phial mah a kitu den hi a. Tua pen lawp gam midangte in a, lawmte in a mate, i lawmte in a, midangte in a tua pen hong haza mahmah un ah, Zomite khut sung panin ah i suahtak nading hanciam ni ci-in ah, batazi hi ta leh, naingan yi lamah hi ta leh, sipuai lamah hi ta leh, lawmte in hanciam in tu-in ah hong dem to zo maw, hong makhelh zo tawh kibang ta hi. Amau tua lamdang ah kithutuak in ah na sem uh ahih manin ah amau hong, bangci dia, hong kheng to, hong helh, hong makhelh to tawh hong kibang ta phial hi. Tua manin eite zong thasan le hang hun om tampi tak om lai a, kipumkhatna bekin ah sem zo ding hi cih mate. Tua khat i lungsimte kikhatsakna bekin ah, i lungsimte pumkhat i hihna, i hih bek leh na kisem zo ding hi cih zong tua khat point masa in ah kong gen nuam a. Point nihna kong gen nop in bang hiam cih leh, bang hang Zogam mate a diakin ah Tedim le Tonzang pen i lawmte ahi mite in ah hong simin, hong do in ah hong deihgawh mawk uh hiam cih i gen nuam hi. Bang hangin ah Tedim le Tonzang pen hih zah takin ah mate hong deihgawh mawk uh hiam cih i ngaihsut taktak tak ciangin ah thu tampi tak om a, gamvai ah i liat, gamvai ah nakpi takin ah thu zaipi tak a i sai nop le pen population tamna a thupi hi a. Tak ciangin ah sum le pai, galkap thautawi ta dingin ah a hoih a kisam sum le pai i ngah nadingin ah mate, geo-economic cih khat mate, pathawi wen sipuai, pathawi sipuai ahi zongin ah Tak ciangin ah aana mate, aana i neih theih nadingin ah, aana neih nat ven, mimal population tam, mimal tamna tungah aana kinei thei, aana neih pen bang ci a tangna tampi tak kisem zo hi cih zong amau pawlkhat lawmten na mu in ah, tak ciangin ah Zogam ah Tedim gam le Tonzang gam lian le Chin State gam sung lian ah bang en le hang, Paletwa tawh, Tedim tawh, Tonzang tawh, tua teng pen mate, kongtuai muh a panin ah huan ngui tam, sum lut a tam penna mun thum teng hi a. Paletwa bang en le hang tu laitakin ah mate, Rakhine ten ah a na kep laitak hi a, lawmte a na lut thei lo hi. Ei zongin amau i hong lut theihna a sen nihna Tedim le Tonzang a deih, sum lutna a tamna ci ni maw, amau tua hong lut thei suak ve. Hi in ah 2017 kongtuai mu, bawia usi thanna pana thopianna wa pen hih Kali le Ciau pana huan ngui bekbek pen nakpi takin tam a, Kawlgam sungah hih kongtuai muh tawh hrep maw, sum lutna a tam top 10 sungah, top 10 lak panin ah top lina mate, top 4 na hong kihel zo hi. Tua ahih manin ah sum lut pen Muli lam hi ta leh, hih Ciau lam pan hi ta leh pen kum khat a pen kha hun hoih lai maw, kum khat a pen dollar tan 800 le tan 40 le tan 9 maw khat a lut ahi ve kum khat a. Tua zah taka huan ngui sum a lut hi in ah. Tua ahih manin ah tu in ah i lawmte in ah, i melma ci ni, i melmate in ah hong deihgawhna a hang pen nambat khat ah Zomi ZRA EC bei le Zomi movement zong za ahi kei ung, 70, 80 bang thanem zo ding cih amau muhna hi a. Tak ciangin ah Tedim gam le Tonzang gam panin ah Zogam galkap thau tuai teng khempeuh ZRA EC nawtkhia zo in ah beisak zo le hang Zomi movement le Zomite tampi tak thanem ding a, Zomi movement a sep zawh zah deuh sem lo ding a, Zomi min kilawhna limlim pen za a za thanem ding ahih manin ah cih theihna tawh, tupna tawh, gelna lianpi tak tawh nambat khatna hong kipan uh hi a. Nambat nihna gam le vai, gam vai saina pen amau hih a tuamtuam Mindat Matupi lamte sangin ah ei lam pen tangzai zaw hi. Nesat tawh Kali, Sagaing tawh bordering maw, Sagaing tawh bordering hi lai in ah, nesat hi lai ahih ciangin ah, kinai mahmah lai ahih ciangin ah, taksa India tawh zong lah kizom to ziau. Ciang a population mahmah zong, mimal mahmah zong kitamin, khualian tampipi zong kinei ahih manin tua pen gamvai ah power neih nadingah a nuam mahmah mun le mual ahihna zong tua tawh kizui in ah hong kideih lo hi. Thumna ah sum zon pai zon, sum lutna ah lampi takin hong kideih lo hi. Tu in ah Paletwa pen Rakhaite i khut sungah om ta ci phot ni. Kua lakah, Chin Pyine myone kua lakah khat pai khek in giat cian lai. Tua giatte sungah, tua giatte sung panin ah Tedim le Tonzang kigawm tua pi myone kua teng a sum lut sanga pen, tua myone guk a cian lai, myone guk teng a sum lut sanga pen, sum kingahna sanga pen, Tedim le Tonzang pana sum kingahna pen tamzaw. Tua ahih mana lawmte in ah nak za a za, nak deih gawh mahmah uh in ah, galkap a lom a tangin hong kuansakin hong do hong sim uh hi. Tua pen bang hiam cih leh ei in zong pilhuai. Aw, hihte midang khut sungah paisak zaw ding maw? Ahih kei leh Zomi ei le ei in ah sem ding maw? Ei khut sungah omsak zaw ding cih pen mipi ahi nang le kei i vaipuak lian penpen khat ahihna i phawk ding in ah, mi khut sung om leh mite a deih bang uh ngen ding, a deih bang uh zang, a deih bang uh la ding. Gulumual sing le suangte tun zong, Gulumual lamah suang, singtam man, tamalante khawng ahi zongin ah singtam man nonote lak dingin a kipan ta uh a, a tawpna i Gulumual suangte zong hong kila ding hi cih zong mate, tua khat zong ahih manin ah tuate dongah i kep zawh nadingin, i cin zawh nadingin ah Zogam galkapte i thahat lo kha maw hi. Ei tu laitakin ei mipite in ah bangmah cih thei lo hi hang. Laikung laidal tawh na kisem thei lo hi. Thaumuk, thauvui, thautang mah tawh na a kisep theih hun ahih manin ah thasit lo in ah mate, thasiar lo in ah i piakkhiat ding le i kipiakkhiat ding nakpi takin ah hong thupi mahmah ding hi cih zong kiphawksak sawnsawn hi hang. Tak ciangin ah a masa lamah dena nambat khatna puaihuanna paito kik le hang, ei sung pen i kithutuah loh mahmah nam khatna bang hiam cih leh, Zomi a it taktak sang a it ciang kitam zaw phial ahih manin ah, tua a it lem, a it liamliamte in ah bang tawh hong kalsuan hiam cih leh personal tawh hong kalsuan hi. Personal ka cih tak ciangin ah, personality ka cih tak ciangin ah, mimal khat tungah kinga in ah hong kalsuan uh hi. Tak ciangin ah beh le phung peuh bulphuh in ah hong kalsuan uh hi. Tak ciangin ah pawl khawm, khuamin kipawlna, khuamin peuh bulphuh in ah i kalsuan tak ciangin ah na tampi tak hong kisoisua lo hi maw. I minam sungah i pai zah ding zah, i hat zah ding zah, i mazan zah ding zah, i mazang zo nawn lo in ah, khat i muh theih khat, mi thupi i sak khat, mi pil, mi siam, mi hau, mi lian i sak khat, tua khat i dinmun en in ah, en zong a mai thapiak peuhpeuh va thapia kha hi hang. Tak ciangin ah beh min tawh, tua beh, i beh, tua ei beh tek in ah tua thapia ding, tua dan a ding ding, tua dan a om ding ci-in ah zong tampi tak i muhkhiat tampi om a. Khua kipawlna ciang tawh zong, mate, Zomi a it. Khua kipawlna ciang tung kinga Zomi a it. Beh le phung kipawlna ciang tawh tungah kinga a Zomi a it. Mimal khat tungah kinga a Zomi a it tam lua i hih manin ah, i Zomi dinmun nakpi takin ah hong hamsa mahmah hi cih zong i phawk ding. I gen hangin ah, i gen nop in ah mimal khat le nih kua, tua hi, tua hi ci-in ah hong cihna hi lo in ah, i kipuah phat thei a, mate, aw, kei tua dan khat ka hi kha ve maw ci tawh i kipuah theih ding deihna tawh a kigen zaw i hih manin ah, kitheih a thei siam ding, a phawk siam dingin ah i kilamen hi. Hi in ah, ei nidang in ah, ei Zomite bang nidang in ah lawki hun lai in ah, i pu i pate lawki, mate, hi in ah, tapidaw suak masasa bang, inn tapidaw suak masasa bang a kikhen inn, a kikhen bel uh e maw, a kikhen bel uh, beh le phung pana nangawn pana zong a kikhen bel uh. Hi in ah tua mah banga nang le kei in zong Zomi i it taktak leh tua beh kipawlna, tua khua kipawlnate tung kinga lo a, tua mimal khat tungah kinga lo a, i it taktakna tawh i lahkhiat ding, tuate i khenkhiat ngam ding, tuate tawh i kikhen ngam ding a kisam ahi ve. Tapidaw nidang in ah i gen mah den a i gen tapidaw te hun lai, lawki hun lai tawh i gente dan a kikhen ngamte mah khuada khuasuak uh hi. Ei zong tua mah bangin ah guptak lo, muantak lo lam theipipi mah in ah, i kingaknate tungah tungtawn panin ah, i kingakna tungtawn panin ah Zomi i it, Zogam i veikhak pen, tua pen nakpi takin a khialhna hi a, a it taktak ciang hi zo kei a, a it liamliam i hih lam i kiphawk ding mate. Huih bang pat bangin ah a lengkhia theite i hih lam pen nakpi takin ah i kiphawk ding. Sik bangin ah huih in huihpi bang zah takin a nung hangin ah a lengkhia zo lo dingin ah, Zogam a vei taktak, Zomi a it taktak i hih kim ding hih lai mun panin ah, ei le ei kingaihsun kik phapha in ah, kiphawk phapha in ah, kipuah pha le hang cih i deihna a kigen i hi hi. Tua hi in ah, chet khat, chet nihna kong gen khit nungah, tu in ah chet thumna kong gen ding a, chet thumna bang hiam cih leh, Zogam Zomi in ah foundation kip maw, lampi kip mahmah nei khin hi hang cih tua kong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, tua i foundation pen bang hiam cih leh, Zogam Zomite i foundation in bang hiam cih leh, Zogam Charter hi maw. Zogam Charter pen foundation hi pah hi, i foundation hi. Kayinte zong in ah dekte, dek, Kayin ci bel dekte maw. I Tolan ci kammal zang leng dekte le behte in ah bang ci hiam cih leh, tak ciang Bemte, Lawmte, Yangkua Lawmte khawng in bang ci hiam cih leh, na Zogam Charter uh pen, hih pen Charter ciang tawh na zat uh pen pammaih lua hi. Hih pen constitution maw, thukhunpi ding zong le thukhunpi tawh a kibang se hi. Tua pen ah na Zogam constitution in zong a zang thei, na zat theih ding uh dinmun zah dongah a phungcing a hoih Zogam Charter nei na hih man uh hampha mahmah uh teh ci-in ah min kipahna ang gen hi. Ahi zongin ah pawlkhat in ah tua i cih den a i gen mah bangin ah Zogam Charter pen minam a, mimal khat khawng a bek a ngaihsun, kipawlna, gentehna in ah ZPCC a khawng a peuh ngaihsun kha mawk e. Hi lo hi, Zogam Charter pen Zogam le Zomi khempeuh a hi. Tua a len pen, tua Zogam Charter a picingsak ding, a phungvuh ding pen ZPCC hi. Tua tawh a kikalsuan hi a. Foundation inn khat i lam tak ciang zong kip mahmah in kilam a. Tun zong i foundation Zogam Charter pen kip mahmah khin hi. Inn i lam tak ciang zong a khuam ding, a leisek ding, anbuk lamah a ding ding khuam, innpi lamah a ding ding khuam, Belinda lamah mate a ding ding khuam i neih mah bangin ah Zogam Charter zong a sungah department tampi om hi. Khuam tampi ding hi. Khuam tampi om hi. A foundation kip mahmah in ah a khuam pen ding thei zo nai lo hi. A khuamte, department te pen sep theih ding zah tangzai zo nai lo hi. Bang hang, Zogam ah tu laitakin ah tam mun tampi seh thum suah seh nih bang galte khut sungah om. Ahih manin ah tampi na kisem zo lo, kisem thei nai lo. Zong in Zogam i cih a diakin Tedim le Tonzang bang en control zo le hang i sep ding tampi tak om ding. Tua khuam i din lam tak ciangin ah a khuam dingte pen i dinsak ding tak ciangin ah khuam khat din nadingin ah nidang lai-in ah Khamtung lam khawngah ei Zogam lam khawngah i na kilam tak ciangin ah tha le ngal kitham hi. Tha le ngal i thacial, tha le ngal kisam a, tuate nek ding an le tui mate a chui peuh kisam hi. Tua pen khuam khat a din zawh nadingin ah tha le ngal kisam hi. Pilna siamna khuak zong kisam hi. I khuam phuh tang maw tang lo, tel maw tel lo cih a en thei pilna nei, pilna siamna nei zong kisam hi. Tak ciang sum le pai, an nek tui tawh, i lei nading, an nek tui tawh nek ding sum le pai zong kisam hi. Tua ahih manin khuam khat a din nadingin ah ZPC, hih Zogam Charter sung panin ah department khat a din khiat zawh nadingin ah tha le ngal tampi kisam hi. Pilna siamna tampi kisam hi. Sum le pai zong tampi kisam hi. Tua pen, tua khuam khat, department khat nasia taka i din zawh nadingin ah nang le kei Zogam, Zomi mipi nang le kei vaipuak hi a. Taktakin ah tua ding taktak sak zo den le hang i sep nop tampi tak om hi. Mate, zong i sep khiat zawh ding zong tampi tak om khin hi. A ding khe a tua department, tua khuamte, an buk lama khuam dingte, innpi lama khuam dingte, veranda lama khuam dingte, a ding khe sak zo ding pen mipi tam, tha le ngal tampi kisap mah bangin ah, sum le pai tampi kisap mah bangin ah, Zogam Charter foundation kip ngei khin napi hangin ah, a sunga department te i din khiat, nasia taka i din khiat zawh nadingin ah thahatna kisam hang a, mimal tampi, tha le ngal tampi kisam hang a, neih le lam sum le pai tampi kisam hi hang cih, mate, tua zong a kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah den a i gen teng thum nam thum ah gawm rem le hang, Zogam le a vei taktak le Zomi a it taktak, i hih takpi le i sepsate, i piakkhiatsate, i muhkhiatsate ahi zongin ah tuate khempeuh hawmthawh ding hi hang. Hawmthawh tangial ding hi teh, na it taktak a, na vei taktak le maw. Tua na piakkhiatsa, na sepsa, na tawl nasate khempeuh hawmthawh lai ding hi teh. Sem semsem nuam ding, piakhia semsem nuam ding hi teh. Tua pen in ah na it taktak le na vei taktakna, na lungsim tawng pan ah hong pai gamtatna tawh na lahkhiatna hi. Muh, mittang tawh kimuh theih gamtatna tawh na lahkhiatna hi. Tua ahih manin ah a kisam mahmah ahi, mate, kipumkhatna pat bangin ah huih i let tak ciangin, huih a nun tak ciangin ah, huih i let khiat ziau ding pat bang Zomite hi kei zaw in ah, huih bangzah takin a nung zongin ah a om zo bilbel ding, a kip ngiat ding sik i hih ding nakpi takin ah thupi a. Zogam a diakin Tedim le Tonzang mite in ah hong uk nopna, power aana neih nopnate phawkin, mite in ah sum le pai zonna nopna, sumlutna tam ahihna hong deihgawhnate phawkin, tuate khempeuh taktak tuate phawkin, Zogam in ah, Zomi in ah foundation kip ahi Zogam Charter nei kik i hih lamte ngaihsun kikkik, phawk kikkik in ah, Zogam ading, Zomi adingin ah nasem taktak i hih ding, a it taktak i hih ding, a vei taktak i hih ding a kihanthawn hi hang cih tua teng gen ning in. Conclusion, mate, conclusion thukhupna in ah ka lat, ka na tei khat hi in ah tua khat na gen khin ning, hoih takin ah na ngaihsak un, hih pen hong thupi mahmah kha ding hi. Zomi ka hi hi cih thulu khat kong phuankhia hi. Hi in ah Zomi ah, Zomi, Zogam ah ka pian ka kipak a, Zomi nam ni in, Zomi minam in ka suahkhiat, ka piankhiat pen ka angtang mahmah semsem hi. Tuhun Zomite i dinmun pen Zomi community sungah hi taleh i et tak ciangin ah, tua takin ah aw tampi tak i zakhia hi maw? Aw tampi tak i zonkhiat ding kisam hi. Kahna awte i zonkhiat ding kisam hi. A om lua hi. Tuate zonkhiat ding kisam hi. Eite Zomi tungah hong tatsia, hong bawlsia, hong langpangte i nawk hun laitak ahi hi. Tua ahih manin eite in hih a ngai a za khempeuh lungsim kikhat takin Zogam leitanga a om Zomi nu le pa, u le nau, pi le pute adingin ah nang bang tawh nansak ding na hiam? Nang bang tawh nawkpih ding na hi hiam? Zogam a om Zomite lungnop sinnop takin inn ah a om, i omsak ding hi a, Zogam leitang tunga om Zomite'n hong suahtak tak uh teh a kihtakhuai mahmah a phutkhak thakte uh pen ei Zomi ading teci thak hoih pen hong hi to ding ahi hi. Tulaitakin Zogam a om Zomite dinmun in minute 1 sung nangawn pen hell tawh a kibat hun laitak ahi hi. An hell tawh a kibat laitak ahi hi. Gimna tampi thuakin galte, langte, i melmate i sawlsuk sawltohna, nuainetna a thuak laitak uh ahih mah bangin ah, tua takin Zogam a om i u i nau, i nu i pa, i khua i tui pihte adingin ah minute 1 nangawn zong pen hell tawh kibang zah dongin ah thuak a sak laitak uh ahi hi. Nisim lauhuaina tawh kidim uh ahih manun lungmuanna inn i sam uh hi. Zogam a om i khuapih, i tuipih, i unau, i laibai zom Zomite lungnopna inn kisam uh hi. Zogam a om Zomi teng aw, Zomi kong vaikhak nop uh ah, Zogam a a teng lai Zomi teng aw, kong vaikhak nop uh ah, kote in nomau nungah hong om hong thuap ahi ZRA EC Zogam galkap tawh ma a pang den ka hi uh hi. Na lungsim uh ah, na lungsim uh na nuamtuamsak un cih Zogam a om Zomite tungah thu kong vaikhak uh hi. Kote pen note ading a pang den ka hi uh hi. Bang hang hiam cih leh hih in eite kua i hi hiam? Tua in Zogam Zomi ei teng mah i hi tawntung ding hi. Jews te i mipil mahmah, Rabbi Hillel a kici pen in, a kici pa in ah, kei pen in a mili, mili ka hi a, kei ading ahi kei leh kei pen kua ading ka hi hiam? Ci-in ah na na gen ngei hi. Tua ahih manin ah kei ading bek ngaihsun mawk leng, kei in bang suak mawk ding ka hi, kei in bang suak ding ka hiam, ci-in ah. Tua ahih manin ah ei mimal ading bek in ah i ngaihsun lo in ah, kei in kua ka hiam cih kiphawk masa in ah, tua leh tua kei in kua ka hiam cih i kitheih khit tak ciangin ah, kua ading in ah ka hi ding hiam cih mate i kiphawk thakthak ding nakpi takin deih hang. Tua ahih manin midang namdangte in ei adingin ah bangmah sepkhiatna hong neihsak loh hangin, eite adingin ah eite mah kiciamin, Zomi khempeuh in Zogam vei-in, Zogam vei taktakin, Zomi it taktakin a kiom tek zawh nadingin, mate, i tusawn hong pai lai ding, i tu i tate le tu dinmun adingin ah letsengkan mate i piak theih dingin ah, bangci leh Zogam it vei taktak ding, bangci leh Zomi it taktak thei ding hiam? Mailam ah hong paito ding khangnote, tu le tate in ah le tuhun le tuhun dinmun adingin ah Zogam a ki-it, a kivei taktak theih nading, Zomi a ki-it taktak theih nadingin ah koici dan in ah letsengkan mate gam, i gam luahsak to zo ding i hiam cih Zogam, Zomi nang le kei mawhpuak ahi hi. Ahi zong tua ahih manin ah ka lawm ka gualte tawh ka kikup ciang tak ciang ka na gen thu khat om a, tua in ah a masa pen in ah Zogam le Zomi adingin ei le ei i ki-it masak kul hi. Zogam Zomi adingin ah nang in Zomi na hi a, nang le nang ei le ei i ki-it masak kei leh, koi en zong koici dan in ah Zogam it thei ding? Zomi cih nang le nang na ki-it masak kei leh, na gam Zogam le na minam Zomi nang koici it thei ding na hiam cih. Tua ahih mah bangin ah ei le ei ki-it masak ding hanciam ding hi hang. Kisamsa pen a kisam bulpi ahi hi. Tua leh eite kua i hi hiam? Eite pen Zomi minamte i hi a, pupa luah gam maw, ancient maw, pupa luah gam tung ah a teng ngiat Zomite i hi a, tanglai pek panin ah history tamai a nei ngiat Zomite i hi a, tang peka om minamte i hi hi. Eite pen nuntakna ah a kipahtawi siam, a kilamsang siam, a kipumkhat ngiat Zomite i hi hi cih i kitheisak, i kiphawksak phapha hi. Khat le khat kipahtawi ngiatte i hi hi. A nopci mahmah, a lungmuanhuai mahmah ding ahi mailam muhkholhna tawh nasem Zomite i hi hi. Zogam Zomi adingin na i sep taktak, na i sep tak, Zogam Zomi adingin na i sep takteh muhdan, sandan le gensiatna tuamtuam zong tampi tak phukha to mah ding hi. Himah lehang itna tawh tuate enin nasep zomto teitei ding hi hang. Tua leh kei in kua ka hi hiam? Kei min pen Tang Don Khan Khup hi a, Zomi minam ka hi hi cih hong pulak ing. Nakpi takin ka lungdam, tua teng hong gen hi ning. Lungdam mahmah ei, Pu Khup. Zang nop mahmah, thupi mahmah ei. Hello, hello. Zang nop i sa tek hiam uh, Zomite? Tuni-in ah a share nai lote na share sak hamtang ung guai. Zomi sungah thu manpha tuni-in ah hih bang danin ah hong genkhia thei khangthak, khangno, tuailai i neih manin ah nakpi takin ah Zomite hampha hi hang ei. In kam bek tawh a gen hi loin ah practical takin ah tuma kum tampi lai a kipan a nasem to ciatciat Zogam sungah, Zogam Zomi min tawh, Zomi a dingin ah ma tampi tak a na la, nasem to ciatciat Pu Dong Khup tawh hih bangin ah hun nuam i ngah manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In tu laitak den a thupi ka sak mahmah khat bang om hiam cih leh Zomite a dingin ah foundation kician mahmah a cih mah bangin ah Zogam Charter i nei bek hi loin ah a hoih mahmah, minam dangten zong thupi hong saksak mahmah i Zogam Charter ahih manin ah mi pawlkhat in ah ZPCC mudah man peuh khawngin ah Zogam Charter kizang thei kei a ci bang live tung khawng a gen kei om in, ahi zongin ah hih a diakdiakin ah Kawlgam Zomite a dingin ah thupi mahmah le Kawlgam sung a dingin ah nainganzi nasepna, politics nasepna dingin ah a hoih mahmah, minam dangte na zong hong theihpih mahmah uh i Zogam Charter ahih manin ah Zomi khempeuh in ah i phungvuh dih le tha i piak ciat dih pen nakpi taka kisam ahih manin ah tuni-in ah fundraising tuamtuam a om mah bangin ah tua sungah i foundation ahi i Zogam Charter pen a kuamah tekin ah phungvuh peuh lengin ah a sawt loin ah Zogam kilam zo ding, Zogam kiphut zo ding, Zogam government kiding zo ding cih pen i lunglutna, i lunggulhna le i upna hi in ah tua tangtun theih nadingin ah tuni a thu kigente ngaikhawm in ah tha pia in ah pangkhawm ni cih ken tha hong piak beh nuam ing in, i ticket te zong guai, kuamah peuh in ah comment ahi zongin ah nan leisak vo. Hih lai-ah pawlkhat pen bei khin maw, 820 i a maw khat panin ah om nawn lo maw, pawlkhat bei khin ta ahih manin ah tua zong i deih dandan a kingah nawn lo dih suak in, 982 tungsiah pen a kingah nawn lo hi ei maw. In tua khat hi in ah a nuaisiah pen kingah lai in cin ah tua khat nambat a nuai lamate kitel thei lai hi cih zong tua teng gen nuam ing ei. In nakpi takin a lungdam hang ei. Tuni hih bang danin ah hun nuam zang kha hang in, in tha hong pia le hong share sak le comment ahi zongin ah star hong piate ahi zongin ah nakpi takin a lungdam in ah Zogam Charter a tangtun nadingin ah tuni in ah Zomi a kici khempeuh vaipuak nei hi hang, tavuan nei hi hang cih a kuamah tekin ah phawk ni, mangngilh kei ni. In tua hi in cin ah tua lo thuthak tuamtuam gen dih om tuan kei in ah, thuthak ahih kei leh emergency tangko dih thu hong om vat kei a leh, i ngeina mah bangin ah maikal Thursday ni, nili ni ciangin a kimu kik dih hi hang ei. In tu laitak Kawlgam a dingin ah nakpi takin ah thu ngetsak ni in ah, in Pu Dong Khum nang om lai ni a? Ai ve, a dang om nawn kei a leh Siamah Tawi Lun in ah thungetna nong neihsak dia. Hong khakna dingin ah Tatangna tawh Siamah Tawi Lun cial dih ni ei. Thu ngen ni. Tuni-in ah Topa tungah lungdam ni. Mipil misiam Pasian in ah a hunhun in ah Zogam a dingin hong pia ahih manin ah, tuni-in ah ei i hih theih pen ahih leh, tu laitakin ah den a chairman pu, Pu Thawng Zam gen bangin ah thau mai-ah ki-om a, tua ahih manin ah hih teng bek a thu ngen hi loin ah, i omna tek ah mate, antan a thu a ngen zoten zong thungetna a thu ngen in ah, biakinn ah mate thu ngen teiten zong thu ngen in, i lup mun ahi zong, i an nek mun, i omna munmun ah tuni-in ah thu ngetna tawh mapang ding hi hang cih zong a masa in ah kivaikhak khak ning hi hang. Thu ngen ni. Itna Pasian Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Kote hong mangngilh lo, hong nusia lo Topa nangmah na hi a, tuni-in ah Topa nong piaksa leitang a kem ding Topa Pasian, mipil misiam zong Topa nangman a hunhunin Topa nangman hong khangsak Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian aw, nong itna, na hehpihna in Zomite adingin kicing ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Ka gam le ka lei uh Topa, mite in hong deihgawh, hong duhgawhnate na thei a, tuate a la zo dingin ah Topa, sum le paite a kitangsap laitakin mun tuam gam tuamah nong thehthang a, tuni-in ah Topa Pasian, mite bangin ah Topa, kum tampi tak ka gam uh a dingin sumkholte ka hi kei uh a, ahi zongin Topa Pasian aw, nangman a kisap hunin galte nong dopih a, nangman Israel mite na tonpih bangin nong tonpih a, a lamdangin Topa tu ciangciang gualzawhnate nong pia a, Pa aw, nangman Topa Pasian, ka neihsate uh zong Topa ka sunkhopna vuah thupha nong piak manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ing. Hong muang ung Topa Pasian, nong piaksa leitangte nangman kuaman hong luah zo lo ding ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangman Topa Pasian, na kepsakna, nong kepsaknate ka et kik uh ciangin Topa aw, lamdangin ah Topa Pasian, nangman nong angvan a, Topa Pasian aw, tuni-in ah makaite in ah Topa, mite in ah Topa Pasian, ne sim dawn sim in Topa ngaihsun mah taleh, ka nek sim ka dawn sim ding uh zong ka gam le ka lei vuah a om kei a, ahi zongin ah Topa Pasian aw, nangman Topa tua a om lo lak panin ah Topa a omsak Pasian na hihnate, Pa Pasian aw, guallelhna panin gualzawhna Pasian na hihnate Topa nong kilangsak a, Pa Pasian, tuate a mu thei nai lote Topa Pasian, nangman Topa a kha mitte uh honsak inla Topa, na piaksa leitangte it theihna Topa Pasian, nangman kep theihna lungsimte Topa nangman tuni-in ah a thakin hong honsak ta in. Tu laitakin ah Topa, galmai-ah a ding na tate Topa, Zogam galkapte zong hih mun panin Jesu sisan tawh a lumong pan a khemong dong ka tuam uh hi. Pa aw, nangman na sisan tawh ka tuam uh hi. Thautangte amaute nawk khak loh nadingin Kha Siangtho dai ka kai uh hi. Amaute lungsim sungah hangsanna a kisap leh hangsanna hong piaksak in. A khutte uh thupha hong piaksak in. Galzawhna khutte hong hisak ta in. A thaute uh thupha hong piaksak in. Galzawhna thaute Topa, a bomte uh a kipan a zat van khempeuh uh Topa aw, nangma sisan tawh hong tuamsak inla, Topa, a hang Topa, vante Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tu laitakin ah Topa, galte hangin ah Topa, lo kho thei lo a Topa, aw, nek ding dawn ding a nei lo na tate Topa nangman hong phawk inla, kote in bangmah ka huh zawh loh hangin muvanlaite, vana leng vasate Topa Pasian, a vak Pasian in nangman hong vaksak ta in. Ka gam vuah Topa aw, daihna hong piaksak inla, bawngnawi le khuaizu na luansak ni dongin ah Topa, lungkia het loin ah Topa, nungkik het loin ah Topa, lungsim kituakin citakin ah Topa, nangman na gualzawhna ni a cin dongin ah Topa, khut khat khai, khe khat khai in ah Topa, na a semkhawm Topa nangman hong hisak ta in. Nong piak gam le leitang Topa Pasian aw, nangman mite khut sung a tung lo ding ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Na vangliatna in ah ko a dingin kicing ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Na hehpihna in Topa ko a dingin kicing hi. Gal muanhuai Topa, galkap muanhuaite zong nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. A vaihawm ding Topa Pasian, mipil misiamte nong piak manin zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Cidamna khansauna Topa nang nangman hong piaksak in. Pilna cimnate zong Topa nangman hong piaksak in. A zi a tate uh zong nangman hong kepsak in. Pa aw, nangman innkuan sungah cidamna ludamnate hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, na hehpihna in ko a dingin kicing hi cin. Tuni nong zawhsak hunte hangin na tungah lungdam thu ko in. Hih a kigenkhia kammalte in ah Topa, a ngai na tate in ah Topa aw, nangmah in amau lungsim sungah na lawng inla a lamdang taka na sem a, na piaksa leitak it theihna lungtangte nong gotsak nadingin Jesu min tawh na hehpihna ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Hong etsak Siamah Tawi Lun, nakpi takin ah lungdam ei. Zomi khempeuh i omna ciatah Topa nong kem henla, nasepna silbawlna masuan ciatah Topa na hong kem ciat ta hen o. Cidam in ah, maikal Thursday ni in ah ciangin ah kimu kik ni ei. Sun pha, zan pha, Topa thupha. Aw ka nam lunggel dih vo, i Zogam galgim sinam, a ciangciang a pilzang bang kithehzak ung. I melma dogalte i gam lei dai hong kekkek, dual lo hei salpha dam lai buang hi veng. Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Aw ka nam lunggel dih vo, ngia in zong kua nei a, phial va lengten a giah nang bu nei buang hi. Na laitang na lo hiam, singgam ah pemta bang liam, i laizomte al bang mangthang liang ding maw? Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Ka laizom kikhen thei lo hi, na sisan kaidang thei lo. Ei le ei kihualin kidon ve ni. Siansin thu pai bang pom in, ei lamah sianmang kop hi. Sin thu khatin i Zokul ciang khawm ve ni. Zogam mualkuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam nei singta luah ding, cinvom cia song ka phal lo. Palbang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cinvom cia zong ka phal lo. Palbang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Na minam na sisan hi mawk lo maw?